Ka hara mekgwa le ditsela tsa phedisano ho ya ka dibaka ho fapana, ho na le melao le melawana e hlalosang diketso tse amohelehang le diketso tse sa amoheleheng ka hare ho dibaka tse jwalo. Mme e nngwe ya ditshiya tse hlokolosi haholo ka hare ho mekgwa ya phedisano ke hore motho a tshepahalle le hona ho phethahatsa ditshepiso tseo a di etsang. Videong ena tsatsing lena re tlo bua ka bohlokwa ba ho phethahatsa ditshepiso tsa hao molemong wa phedisano e mofuthu. E ka ba dikamanong dipakeng tsa batho ba ratanang, dikamano ka hare ho lenyalo, dikamano ka hare ho lelapa, mosebetsi mo sebetsang teng, ka hare ho kgwebo ya hao, esita le motseng, bahaisaneng ba hao. Ho bohlokwa hore ka dinako tsohle o dule hodima tumellano ya hao, o fihlelletse o phethahatsa seo o se tshepisitseng molemong wa phedisano e mofuthu, e nang le lerato, e nang le tlhomphano le batho ba bang. Ha re shebe ditlamorao tsa motho ya tshepahallang ditshepiso tsa hae ka mehla. Ha o le motho ya tshepahallang ditshepiso tsa hae, batho ba tlilo o hlompha, ba be ba o tshepe. Mme taba ena e o haela lebitso le letle melomong ya batho. Ebile e etsa hore batho ba lakatse le ho rata ho sebetsa le wena, hobane ba utlwisisa hore o motho ya itlhomphang, ya bileng a hlomphang batho ba bang. Mme taba ena maikutlong a bona e re ho bobebe ho sebetsa le motho ya sa tsweng tumellano tlase. Mme motho ya dulang a tshepahalla ditshepiso tsa hae ka mehla, ha re ke be re mmone a le ka hare ho mathata hangata le hangata, hobane nako yohle o dula a etsa se lebeletsweng ho yena ka nako e lebeletsweng. Ditlamorao tse bohloko ha o le motho ya sa tshepahaleng ditshepiso tsa hae ka mehla. Haeba o le motswadi, o etsetsa bana ba hao ditshepiso nako ena kaofela, fela ho sena mohla o tshepahallang ditshepiso tse, bana ba hao ba tlile ho hloya ebile ha ba sa tla o tshepa. Bohloko ke hore ha ba sa tla rata le hore ba be le kamano e tibileng le wena, hobane ba se ba o hlalosa o le motho ya sa tshepahaleng. Ka tsela e tshwanang, le ha o le mosebetsing, haeba ho sajetswa ka hara team, ha hona motho a tla rata ho ba teaming eo leng ka hare ho yona, hobane batho ba tseba hore ha ho bobebe ho sebetsa le wena, hoba o motho ya tswang tumellano ya hae tlase nako ena kaofela. Ha eba o motho ka hare ho kgwebo, ho tlo ba thata hore o sebetse o be le di-partnera tse hlileng re reng ke di-partnera tse loyal, hobane batho ba keke ba o tshepela ditjhelete tsa bona fela o le motho ya sa tshepahaleng. Batho ba keke ba o tshepela di-idea tsa bona fela o le motho ya sa tshepahaleng. So ha o etsa tshepiso, etsa tshepiso eo o kgodisehileng hore o ka atleha ho e fihlela, o ka atleha ho e phethahatsa molemong wa kgotso, hobane taba ena e etsa hore batho ba ske ba o hlompha, ba bile ba o hlalose o le motho ya sa hlompheng. Mme ho tlo ba thata hore o be le kamano e mofuthu le batho ba bang. O tla bona batho ba sentse ba o baleya, ba o qhela nako ena kaofela, hathinyane ba baleya taba ya hore motho yenwa ha o ka kena ka hare ho kamano efe kapa efe le yena, o tlo o sukudisa, mme ke motho ya sa tshepahaleng. Re tlameha ho elellwa hore ho etsa tshepiso ke ntho e ka bopang kapa ya senya dikamano tsa hao hohle moo o leng teng. Mme ho phethahatsa tshepiso ya hao ke ntho ya bohlokwa. Ho sa tsotelle hore na tshepiso eo o e entseng ke tshepiso e nyane ho le ho kakang, o tlameha ho e phethahatsa. Empa ha ho ka hlaha mabaka a fapaneng a o sitisang ho phethahatsa tshepiso ya hao, o tlameha o bonahale o le motho ya tsotellang hore o hlotse ho phethahatsa tshepiso ya hao, mme o bonahale o le motho ya hlomphang mantswe a hao ka hore o kgutlele ho motho o mo etseditseng tshepiso, o mo bolelle mabaka a o sitisitseng ho phethahatsa tshepiso ya hao. Sena se tla be se re o motho ya itlhomphang, ya bileng ya hlomphang maikutlo a motho ya ne ya lebeletseng hore o na le tshepiso eo mo etseditseng yona, mme o lebeletse hore o tlilo amohela se itseng ho tswa ho wena, hobane le ne le na le tumellano e itseng.